Om Swastiastu. Om Santi, Santi, Santi. Ini seni yang luar biasa, luar biasa. Coba. Kemudian jani ada drama, kursi itu apa nih? Tapi ada kursi di pintu kan, di tengah-tengah puyung ada sing ada negara. Ya, ya. Cuma kita apa udah pada ngatur layar, lantaslah kaki ngatur layar. Walau tak kengkeng, dan udah juga dari kepada ini, kita ngapain kita sebagai jalan. Om Swastiastu. Kan uli di kuliah, uli di luar, uli di rumah, kerja, modang, modang, mantang, mau banyak, projectnya, kamu dulu. Kalau ke ini aja, jangan sampai aku ini, tembok. Iya, iya. Tapi dia begini dulu. Ada yang bilang Om Swastiastu, yang semua. Dan ada yang semua. Iya. Yang penting dia boleh yang beraya, semangat yang ada beraya. Kalau puji, mari bisa tidak ulang dari buat dulu. Kira ke kayu nyawe, Om Swastiastu, ya. Jago macam generasi yang dia, begitu, tapi Om Salam Sami Sugih. Bawa dia bisa, Om Swastiastu. Tepuk tangan dulu. Apa penyampaian dia, siapa yang orang luar biasa? Tapi jangan gini. Dia yang mikir, tapi dia ini ciri masyarakat, bagi masyarakat yang asli. Pemimpin sama masyarakat tidak sama. Masyarakat sama pemimpin selalu saling mendukung. Iki ning lanang demen melahirkan atur raya. Iya, kenapa kento pergi atur raya? Bahwa ada. Iya, iki atur raya ini kan gratis. Satu-satunya di tahun 2025, saya boleh melakukan gratis hanya di buat video. Jadi, mau yang pernah kita jual barang gratis. Karena ia ada komitmen memajukan masyarakatnya, bersatu memilihnya, bersatu memajukan tiga negara. Tepuk, tepuk, cingak. Uning, tepuk, uning. Napi mawinan sekaa gong niki mabaju barak? Sing tawang niki. Sekaa gong lepas. Makanya pemimpin niki makanya niki niki kami ya, ada dari sekaa gong. Uning. Napi yang jadi pemimpin ada sekaa gong sukses. Karena sekaa gong itu wénten filosofiné sekaa. Apa tadi sekaa? Sekaa. Kebun gitu, Mas. Sekaa. Se. Satu. Ke. Kayu. Seorang sekaa gong mampu menyatukan berbagai macam bunyi. Seorang sekaa gong mampu menyatukan berbagai macam referensi. Seorang sekaa gong mampu menerima segala masukan. Maka siapa pun menjadi sekaa gong, menjadi pemimpin sekaa gong. Ingat, ingat. Boleh lah. Itu mau. Jadi hari ini kok. Bantuan mimpin ratu. Kalau, ayo, luar biasa. Ya yakin, harusnya luar biasa masyarakat Gianyar, masyarakat Bangli, masyarakat yang selalu berkomunikasi, maka kita selalu boleh yang melayani. Luar biasa. Baru tempat ya. Tempat ini kan. Bener. Boh. Oh. Begitu cang jumah piagan. Jadi panitia, ada dua rasa. Ibu ada panitia. Bli, sebenarnya bulan puasa tu makejang ada lomba, Bli. Waduh, lomba. Mau masatua, mabasa Bali, lomba jegég bagus. Waduh, lomba jegég bagus. Oh, kena jasa bareng cang milu dadi jegég bagus, dadi panitia, dadi peserta, juara, anak ya, amat, boleh. Nah, Bli tawang, itu pecah, Bli. Sama orang kan kurang ini. Nah. Sret, dulu. Beli mana di panitia, kengken, boleh cang beli taruh, baru. Dulu siapa panitia, beli taruh, baru kita. Oh, beli taruh, jalan, beli taruh. Apa jalan, cang beli taruh, beli taruh, deh, deh. Beli taruh bébék. Nah, oh, beli taruh bébék. Aduh, beli taruh. Ngantok. Nah, pakai besi kok. Oh. Sret, ini cang taruh bébék dan dua. Oh, dan dua. Cang barbar, cang kedua. Cang cendengan. Apa masalah? Eh, Bli. Bli, Bli, Bli. Bocor tadi lapangan, Bli. Beli taruh, taruh kan, Bli. Kan dibantu ban kedis, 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 kedis. Betul. Ah, kedis bilang jauh amat tu beli taruh lagu. Oh, betul. Ah, iya, kan beli taruh lagu. Bantu kan kedis bilang. Saya kata beli taruh lagu, bantu kan kedis bilang. Jangan takut. Bilang masuk. Ngerti. Cik, kau mau cang. Oh. Kita dia orang cang tadi nak lo benar mati besok. Oh, ada yang sih orang di nama di rumah. Ini ada masalah sih yang baru tahu. Itu yang dulu. Oh. Oh, gitu. Makanya lo, satu cang, bantu yang kedis bilang, apa? Iya. Tak ada dua bantu yang kedis bilang. Apa kedis bilang? Kedis bilang. Yang pasang soal, kan? Sebelah macam bilang. Benar itu kita harus pikir. Nanti gitu. Jadi aku, jadi aku sudah orang bulanan. Harus sudah ada lah saling hormat, saling kasih, saling sayang. Itu tujuan. Satu lah, bulan, bulan ini kan, di bulan ini kan hari kasih sayang. Ah, ini yang paling penting. Apa itu masyarakat kalau kami yang hormat? Nah, itu masyarakat. Tapi ada nama penting, belum, belum, ya. Bumi itu, belum, belum, belum. Benar, cuma itu, Bu, kalau tinggal jauh, jujur, nih, Bu. Aman, Bu, kalau tinggal orang yang benar, ya. Oh, iya. Bu, kan Bu, kita Bu dulu kan, Bu, Bu. Sini, sini, jangan, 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 ya. Bener, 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 bener. Begitu, ya kan? Butuh mikir ke kelapa, ke tekam, gitu kan? Oh, iya. Nah, ini butuh cang, butuh di Maluku, kelapa, jago, gitu. Untuk tinggalnya, wah, kan jadi, dia ke sana tuh pikir. Masalah yang aku bilang tuh, ada di lu, di Israel, itu adanya apa, apa adanya satu kedua ke rumah. Rumah sih kan, nah, iya. Yang sih kok kali pasal apa namanya? Kami ini, oh ya, ini, ini. Ayo, ini. Ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ini mau kena terakhir. Ini ya. Rumah aku. Aku kan, aku, aku, Tapi oke. Beliang gelah. Tuh, saya ada iya. Pas kita mengaji ke tangan. Anu aja. Iya, terima kasih. Iya, bungkus yang lalu. Iya, belum. Nah, iya, belum. Thank you. Thank you. Jelaskan dulu. Pas kali panggilan, udah sore itu kan kapan pakai dia boleh? Aduh, pakai itu tapi. Sesampunipun atur titiang ring jalan, mobil tadi mau, kalau pada kayak gitu. Jangan sekali lagi hati. Saget suba jahat déwék ini apa? Di jagat Mudasari ini. Waduh. Waduh, bodoh. Piranti ngomong seperti yang hampir para tamu itu. Kantun éling oleh-oleh titiang. Yén amoné kadi rasa siap lah. Yén di mana dengan di mana-mana sing laku dari anak sara, sing anu-anu belum ayo, saget yén sing mabang. Ini mana aku. Tanpa samandana yén paman paman. Nén wénten patelah paman. Utusan raja tuan raja. Ngasan gelah utawi yati Radén Jayanegara. Nggih, paman besar. Sing matur ing inggih. Aku sing paman Pandawa. Gelah nglarang bocah nyuda pranakan. Pastika sing sida akan akan. Ané kaping dasa. Yati Radén Jayanegara. Utus gelah temu kelambi. Amun berangkat yoga semami. Gelasé bangga. Yén gelah kenapa terjadi ini di muka sati. Nyerahang jati Radén Jaya. Yén nak tangga anu, mirip hasil, dulu sama jauh. Sampai walau di mana jati, paman takut akan dikiri. Tresna asih patut menolong kayu, jadi tak kurang ajar. Lawan, lawan, itu ya, ayo, mana ngopi, ayo. Ya, kantos berapa dia, kok dia, sekolah dia, itu kan buang aja. Merasa ya, aku ini, kamu. Coba, coba. Luung semitan ramai masuk kedua. Gelah kami rasa asal kedua tak selesai. Gelah kami rasa jajahan, cara aku banget cuma berubah. Satu orang di mana jadi, gelah pertama, yang kaya ada apa-apa. Segala teman-teman. Yang di pengajian. Bocor paman aku, pengaruh ini raja bukan raja. Pantes paman bisa ngatur, sakit banget kita ngajari, mirip paman aku kuat. Yén wati bilang jagat ini urusan. Mula datang mobil pati, tekén orang. Iya, iya, aku merasa tahu, merasa mati, wati. Nah, sesok, apa? Sakit kena. Dadi utusan kesampean. Nah. Nah. Ari Agung Baskara Putra. Kita masih kaya Agung Baskara Putra. Ini ada di jalan Buana Sari. Nah, wakil saudara, mungkin kebiasaan. Sebagian aku contoh kata, nanti jiwa aku ada, tunggu, tunggu, tunggu. Wih, oh, oh. Iya, oh. Saya keluar, aja, oh, Nah, Suksma. Yén kéné penonton nih. Montor yang enggak sejak pun ini ada di pentas ini di penonton. Sekali ini ya cara wong dalu, ngobrol-ngobrol, ngobrol-ngobrol. Kéné sampai kok. Nih. Iya. Memang luar biasa penonton. Suksma aku adalah namanya. Mangkin ampun énten, bahkan belum melatih, harus kenyang malih melatih. Ini drama. Wah, wah. Wah, iya. Badak bener. Wéh. Meni apa sedang? Ah. Wéh, di depan umum, ci urip ci misiang mik jani sing panjang. Ini. Meni apa nih? Ya. Wih, luar biasa. Swastiastu. Om Swastiastu. Sapunapi gatra becik? Kita hujan angin apitan. Patuh. Tapi luar biasa, nyén sing nawang bumi di Waduk. Bon Biu. Bon Biu. Apa? Makanya jangan salah, angka dua itu luar biasa. Berkat dukungan adanya suatu masyarakat Bon Biu, Bupati Gianyar Bapak Agus Mahayastra menjabat kedua kalinya. DPR, itu pun tidak ada namanya ulian apa? Apa? Ulian Ibu Ratnadi, ada jangan Ratnadi. Apa ada Ratnadi? Ratnadi dibagi menjadi dua suku kata. Oh. Rat dan nadi. Rat dan nadi, rat apa? Apa? Bumi. Bumi. Nadi, sekar jati. Makanya masyarakat ida dané ada dukungan ida dané sareng sami anggota DPR Presiden Raturaya mengganti Ibu Ratnadi malih. Iya, mantan tuh. Barang jak tidur. Hah? Barang jak tidur. Orang sombong, nani pulang. Jangan salah. Kemudian Bu Ratnadi setiap ada musibah cekatan turun ke masyarakat. Oh. Karena sini ada-ada. Oh. Karena buruan. Tahu buruan, terus buru-buru. Oke. Oh, berarti DPR boleh buruan. Nah, oh, ini si Nawang. Tapi uling tiang kasih ngayah 1 tahun yang lalu, wantilné tinggal rame seng. Seng, seng. Nih. Wéh, masih kayu, borné gedé tanah. Seng, wantil ini seng. Orang gedé tanah, malah kepotong kan. Wah, itu namanya libur. Lah, wantilné ini di bon biu seng. Yén asal wantilné mau potongan, yén di kota, seng. Oh, oke, itu maksud. Wow. Jadi awal-awal tuh, ini antusias penonton menonton drama. Oh, yén ingat kan bidang kasih musik ini, ini ku penonton. Yén gua kayu di dalam nonton pinaka sesolahan drama gong, berarti masyarakat Bon Biu mengadakan adat istiadat dan seni budaya Bali khususnya di Bon Biu. Wéh, udah, anak itu tepuk tangan, ulian apa? Ulian apa? Ulian yang bagus. Sing karo ci, kulit ci, apa? Rasi bengkel. Bengkel? Oh. Aduh. Jadi gini nah. Oke. Ci, awak ci nenenan mungkin apa-apa. Yén dadi bajingan kan ragu-ragu. Matato, aé. Jak masaé kulit ci jak kelas ini. Nu kantenan gelas apa saking? Jadi apa bedanya apa? Putih. Putih, putih lambang apa? Apa lambang? Kesucian. Makanya cak kuman jodoh ini. Iya. Dia cak ada jodoh ini di Bon Biu sing kami ini. Iya. Ya, dia sudah yang penting kayak sendiri. Iya. Baru tawang sih di belakang. Iya. Pokoknya ada yang PKK, oh, ternyata nu bajang-bajang tadi. Mun PKK itu sibuk, Pak, sibuk udah itu malah yang enteng. Cak ini, cak berpikir ini. Jadi dia pemudi, kamu ngayah kopi gitu. Ih, jangan salah. Ini PKK itu. Itu bagian dari suatu kepemerintahan. Ini di Bon Biu justru kenapa muda-muda yang bergerak. Makanya di Bon Biu muda-muda yang bergerak. Nah, ini yang berperino, apalagi ayah-ayah di pura. Kenapa? Muda-muda itu adalah tulang punggung ke depan untuk masyarakat Bon Biu. Oke. Ini kan PKK yang payu, namanya. Ini PKK apa sih? Hah? Ini PKK apa tuh? Sayangnya PKK. Apa kayak? Persatuan Kamen dan Kebaya. Ya, oh. Karena, makanya jangan lupa. Karena nih. Oh, ya, ini ada kurenan. Oh, iya. Kan ada yang bajang-bajang, ya, orang rugi. Iya. Ya, ini ada yang bajang-bajang, si rugi. Apa rugi ini? Ben beli ukur, beli ukur, mandi susu, mandi soda, ben beli kamar, beli satu, rugi. Jangan bilang rugi aja. Itu pengeluaran sih. Tapi itu. Hidup ini harus menguntungkan. Nah, ini nanti patut alih. Oh. Ini. Ya, ini udah 5 tahun udah. Hijau untungnya sama Ci. Apa untungnya? Untungnya pertama. Oh. Ci undang timpal. Oh. Undang selempong, undang seniman drama. Oh. Mantis, isi amplop, amplop, isi pis. Oh, kedua? Kedua undang banyak. Oh. Man bas, man nyuh. Oh, untung sih, kok. Untung, dong. Oh, ben ilone. Oh. Ben man bas, man patus. Ah. Adi, adi. Man mati. Kan tahu tuh. Iya, maksudnya ini. Kami, yén ngalih aluh, ada nih, ada, ada. Ini tuh. Biar manusia hormat. Ya, pokoknya diayahin, bukan dilarang. Ya, diayahin. Ada nyak jaki. Ya, ada nyak. Bungut kita di depan umum ini di jalan. Biu, biu, biu. Sampun tinggi lu maaf sekali. Apalagi kita biayain aluh. Oh, ada. Uli pidan lama Mas Wani begini. Hampir 5 tahun berjalan ya, namanya. Saya gaji dibayar, sampun sekali. Sama. Ada, ada nambah, ya. Iya. Uli pidan iya, kan? Uli tiban, uli tiban, saya jajan, ada satu dia banyak lu. Gue kan nambah lagi, lagi banyak. Itu mungkin. Otak sih, otak sih. Nyaman sih kalau mahal ini. Aku mau banyak dulu. Iya, dulu kan beli permainan, tapi itu sudah pemikiran, patut yang otak ini sing mampu. Hei, sing itu. Jiwa sapa sing kami? Oh. Begitu, mayah sapa kami ini? Mana yakin? Kita ini banjir. Ini sholat jin berarti Anda adalah orang yang negatif memberikan suatu imbauan kepada masyarakat. Sing tadi itu. Cang sing itu, pokoknya cang sing nyaman, karena salah jadi. Ya, misalnya dulu. Iya, orang ini. Iya, bukan cinta. Ini apa masalah saya ini? Apa masalahnya? Iya. Oh, siapa masalah ini? Tanya ini dong. Oh, ya, siapa rumah sakit? Oh, bayar lu. Jika dia jadi malu. Wéh, ini apa? Jangan ini, ini. Bukan ini, ini. Oh. Sekali. Oh. Oke, ini. Berubah. Berubah. Oh. Dia ini berubah pandang. Apa? Ada sisi. Oh. Jangan sengaja. Berubah, berubah. Sakit. Oh, sakit. Oh. Iya. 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 Begitu tadi kawan sih. Kita nggak mau mobil, sudah beli, dan kita beli satu kali. Pada. Cik. Bukan anak si polisi, ya. Kasih mau kemana, ya? Ini loh, jangan, ya. Jangan apa? Jangan semua. Pokoknya bayar 12 sampai sama kami. Ini kita bisa cari. Wéh, yén mayah kan kapok berarti kan sing nambah ini. Ini maksudnya. Yén kan mayah cari, kita apa lagi? Ya, biasa sih. Sik, ngambek cang. Cang ngambek, pokokné ngambek, ngambek. Ini minum siapa? Memang kalau saya nanya, tapi tidak nanya. Enak apa, oh, ya? Aku niki, yén nak ngawak, yén nak ngawak, anu, nak ngawak, anu. Oh, yén nak ngawak, ya, ngawak. Jangan pernah benci sama aku. Tergantung sih, apa? Tergantung. Nah, besi yang berubah nih, oh, yang mulai ikhlas. Pada kayak gitu, kuliah itu, sing, kalian yang bukan, kalian aturan punya, beda dengan adik, mana dia, tugas panggilnya, jadi kan. Kuliah, kuliah, kuliah. Kuliah lu sini, kuliah lu di rumah, kuliah lu. Bukan. Wéh, wéh, ngapung. Ayo, kelihatan baik, yang penting uang orang lain tidak apa-apa. Sing, sing, ngapung, dong, nih. Wéh, wéh, ambil, dong. Ada yang mandul custom. Jika bumi lengit, ini, ini ada yang tak bawa kita mani. Oh. Apa, kampusnya, nah. Cang sing sombong. Bumi bisa, dia ada keseret, sebelum ada bisa, nah, sombong. Ayo, coba. Wah, ini, ini, ini. Ingat ini. Ini murah. Tuh, ini murah. Tidak, tidak, jangan ini. Ini. Oh. Ini mau kita, ini murah. Oh, itu, itu. Ah, ini sih, itu, ini. Bukan. Ada barang itu lah. Oh. Ini, ini, ini. Oh, itu, itu. Itu lah. Oh, foto. Ini. Oh. Itu benar ini. Ah, bisa dibawa. Oh, ini, ini, ini. Ada kayak arisan. Arisan dulu. Lagi, lagi, lagi. Oke. Wah, lalu cerita sama masa lalu. Lu ampun, kita meninggal di kalangan. Oh, itu kemarin. Ya, ini, oh, ini apa nih? Cerita apa? Oh, iya, betul. Iya. Betul, betul. Iya. Mati. Botok mati. Oh, nggak bisa. Apa ya? Rasanya semakin parah ini. Orang dong dia menjadi kan. Biasa aja, aja. Ada yang kaki mau kaki kan. Boleh mau. Oh, suruh mati ini. Oke. Kayak bunuh mati. Aduh. Yang jelas, udah pulang, udah pulang. Ini udah pulang, udah pulang, udah. Belum tidak ada. Punya, punya teman senang hujan. Ada dua puluh. Wah! Aduh, dia ngene nyanyi lah. Ini aku. Ini lah. Ini, ini. Aku mau baca jangan kau lagi. Ini, ini. Oh, ini mati. Wah! Ini, ini. Lantur Bali dadi teruna sing ngelah. Saja tiwas déwék Bali sing ngelah. Judul lagu ini kan tahu tuh. Apa? Tora Lero. Tora tira tora tira tora urani ruriru. Judul ini kan Tora Lero. Insang, dia kan kondang. Ngiler gimana nih? Apa, Rek? Hah? Aduh, lawan. Hebat apa tuh? Mau ada masakan kan hilang tuh, saya tuh nih. Tuh. Ini tuh di rumah madué mantan. Iya. Ini mantan. Ini. Ini orang, orang ini. Oh, itu. Wéh, yang tuh. Gigi ampun keliling dunia, ampun bawa. Lah, oleh tinggal main ke keluar. Dia pernah sih menang. Dia udah keluar. Ada, ada keluar ini. Oh, gitu. Jangan ada yang kena. Hari kita. Dia keluar dari luar. Wah. Ini waktu yang keluar. Keluar. Gendé, di gua mau katakan ada yang asal ampun apa yang keluar ya apa. Ini resep pulang. Ini waktu. Oh, sekarang. Jadi gua mau katakan. Muang agungé masunah, satmaka sunah ring bulan, nyinahang tuah agung jadi lunga ka dalem puri. Dan mengungsi belakang. Adi pabeli ngidih maduéan adiné. Kan, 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 kan. Ini aja. Kau gadis bagus. Kepada dirimu. Kau gadis bagus. Hai kau gadis baju coklat. Begitu. Sekarang ada yang jomblo? Ada berapa? Iya, oke. Ya. Si beranya? Apa? Iwo, iwo. Baju coklat. Iwo, iwo besar. Tapi ini Benar, benar, apa? Orang lah. Tadi kan ada pikir nih. Lah, bisa betul, habis itu. Baik, orang dulu. Ini. Iya, Wan. Iya. Lah, ada terus. Nah, ini saya waktu kasih ini yang itu pertanyaan itu orang asal kali dia tuh pengen jatuh. Itu kita berarti sih itu. Dia lagi. Jadi, sebenarnya, akhirnya, Akhirnya, ini. Apa kalau ini? Bang, ya, Bang. Ayo. Ci. Saling. Raksasa! Mai, mai, mai. Alah, nih. Cak sing Indonesia. Hah? Sing Indonesia. Ya, yuk. Nah, ini lucunya. Nah. Nah, ini, ini, ini. Iya. Orang yang tadi lagi demam, ini yang paling tahu. Ini satu. Ulangi. Maka saya, wah, kita punya. Iya. Oh, berarti sing apa? Raksasa mati bisa dipanggil. Wéh. Dia suara coba. Seneng banget. Nih, ayo. Nah. Beli tinggal. Cino. Oh, ada studi. Apa nah? Itu aku bilang. Kemudian nama you mau banget jadi yang boleh. Ini boleh gitu. Bukan ini. Yang mau telan. Ini yang kayu, Pak. Ya. Saya salah satu. Aduh. Aku bilang, "Wah, ini sosial." Aduh. Nah. Nah. Apa itu? Ya, kamu tegak. Angin gunung. Kamu masih parah. Iya. Beda. Saya pergi. Kampret. Wéh. Iya. Iya, iya, iya. Bukan kalau ngomong, ada tiga. Tiga kan sombong, ada video ke molas, udah maksudnya tiga itu. Aduh, yang hebat itu. Wih. Nah, boleh lah. Nyén jadi cai. Lah. Boleh. Udah kawan. Udah beda apa lagi? Mungkin kan kita apa gitu? Yén pun kang iya, apa? Akhir. Akhir. Saya masih wahyu. Wahyu ada. Mana lagi lagi? Nggih. Yén itu dulu apa? Ayo. Tangguh so. Waduh. Bumi mejangih. Bumi mejangih gedé. Ci, lemah. Men, macam bumi yang oke. Bumi mangkin ampun maju, dengan uluk-uluk. Sedati. Ya, uluk. Segala bumi dunia. Sampai misi. Weh. Tahu, tahu. Oh, tahu. Sudah, boleh, sudah, boleh. Ya, ini sudah. Nggih. Pasti memproduksi jaja, jaja begini pasti. Ternyata seorang yang cantik. Angkat. Demen nanti dulu, si Doni demen nanti. Lu pasti kencing. Nih, kencing pasti. Hei, ini orang yang kacau. Ini yang sedot kira-kira. Cing, asli ya, lo. Coba nyala cerita di tanah, kenapa kok ini? Weh, dia makan itu. Ih, iya, Pak, dulu. Pak, iya. Pak, dulu. Iya. Iya, kok jangan, jangan, jangan. Oh, lalu, mendingin bangun telepon dulu. Iya, lumayan. Weh, aneh gitu nih. Sekarang main nih. Sekarang kenapa begitu? Nah, dia sesuatu sih. Ayo. Ini kayaknya kayak persahabatan ini. Apa, Mas? Ini gua yang kasih tahu. Bisa, sebenarnya sih bunyi. Ini, Pak Garo, ini saya untuk mau bagi ilmu, ini baru udah buka. Ya. Ini satu lagi. Oke. Main kenapa, Ustaz? Yang sasel, jika mau saya tanya, udah kayak ini yang saya, ada malah. Iya. syukur, alhamdulillah, saya akan berdoa. Makin atas sing lawan. Ini Aku ya. Alhamdulillah, masya Allah. Nyalek aja. Pinangka bejunan ya. Wow. Adi ini jelek dengan dia tadi. Oh, pastu, pastu. Ya, mau itu. Dewa saking dewa, ni cekadaran berkualitas dewa. Ni kalau ada yang berjalan, baik kau pastu berjalan. Inggih. Niki terkait luas wantah ika kabaos Sang Déwi Dewa Kanda, munah kang tempat tenangan ratu. Ya, Laksamana titiang ratu. Dados ageng mujiwan. Sané mangkin titiang nénten asal punapi. Siapa yang baca? Ternyata di depan mataku dia selingkuh. Kemudian kurenan cai cokot-cokot ci. Wéh, lu ngomong di depan umum, di depan umum, tiba-tiba boleh bilang kan ada. Héi, cowok. Ci, kenapa ci? Kurang apa di depan umum tadi kita ngomong? Sama contoh, cetak ci kurenan saya. Wéh, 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 wéh. Cie, cie, ketemu mantan, cie, cie. Oh, oh, ini apa? Udah kemarin bebas. Ini. Ini apa? Halo, halo. Langsung nasi. Tapi langsung heboh. Wah, boleh. Boleh. Sorry, sorry. Boleh beli. Raksasa suba mati. Oh, pembilang. Nah, nah, ya. Mula kuwi. Wah. Nah, tuh. Gelas itu bisa lah. Kemudian hakim murah, saya pergi ya. Lalu, Ibu, Ibu ini berubah, Ibu. Aduh, sayang ibu deh. Berbang di mana kantor ada bukti bukti gue. Ini. Sing saja, sing saja. Engkén to. Ah, ada di sini coba, engkén to. sato né. Tidak pulas. Nih, nih, yang apa, nih, yang apa, nih? Apa ada jadi nih, dulu nih. Budi bilang sesek aneh ini. Adi tidur bilang kayaknya adi, aduh. Semangat itu, kau mau beda semangat itu ini. Oh. Kemudian kalau mau isi kantong, kira-kira. Sampai isi peluk-peluk saya. Paman. Yén nyén, Paman. Nyén bagus kacané, Paman. Niki tau, Paman. Yang akhir, tidak tahu. Nih, nih. Bet, bet. Kalau yang tidur, tambah satu, saya kali. Aduh, Paman. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, Paman. Aduh, sayang. Bapak sayang, Bapak. Aku di sini menemanimu, sayang. Aduh. Aduh. Bapak. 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 Iya, Bu. Akhirnya, cara pengampun bapa, niki pesawat ini. Bapa sing mau bicara, jadi baca. Kéwala ngapa kebahagiaan jadi sing bisa. Kalaupun jadi kaki anak wani, bang jadi ngeledang, mau aku jadi ngaku. Kéwala bapa sing boleh. Nah, terang-terang ini. Yén aku wani nanti, yén mula nama padan, patuh bangsa Bali. Aji kamu swaga, kang ini kamu patuh. Ini laksana ini. Oh, benar ini. Oh, benar ini. Ada nanti. Yén kanti ini letak dari mana ini? Tuh, mau ucapan aku niat, makan sing ada. Dene bapa kabeh kuwi. Ya ora apa iki kuwi. Ya Allah, panjenengan apa? Bang aku mau iki ucap dene aku bang. Ya Kéngkén, oh. Kéngkén maksudnya. Iya, di mana? Oh, di mana? Di gedong, di gedong bersih. Di gedong, di gedong, di gedong bersih. Tapi kan berpikir, mencari gedong istri lah selama lagi. Nih, nih bahasa raksasa nih. Pasti bahasa raksasa nih. Iya, apa yang Kenapa kacang gitu? Bocor sana, aku dengar bagus. Tiba naik kerisé jangkut. Tiba kamu kerisé masih jangkut. Cara selamatkan diri dari aku. Oleh itu kayaknya. Aduh, aduh. Kesekan dan tuli dia biasa. Sebenarnya apa? Belum. Pocong, pocongnya, aman, aman, aman. Rada, aman, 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 pocong. Aman, aman, guna. Sing beres, sing beres tuh. Nah, mari sing luar ada anu, pertama gue. Aman itu. Mang udah, udah, sini, jangkut, yang sana jangkut. Wah, penasaran ya? Penasaran kan? Hukum, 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 hukum. Nah, yuk, yuk, yuk. Apa isiné, no? Oh, oh, apa bilang-bilang dia? Hah? Bukan kan dia ini? Oh, susah. Tapi ini lebih takut yang sudah punya ilmunya. Terus ini, nah, ada, nah, kamu kali kamu, nah. sing ngomong susah tuh. Nah, udah. Ternyata dia sakti. Ini apa? Wéh, jangan malu, jangan biar ngantuk. Nah, ada apa nih? Apa masalah ini? Ngomong satu masalah. Oh, iya. Ada yang sing apa kabeh ora? Nggih. Waktu iki rampung. Betul. Nggih. Nggih. Oh, mantap ya. Dadi salah. Nih, Pak, nih, Bu. Apa ada bicara? Tuh, bukan ada pembuat. Wah, udah. Oke. Dia pakai celana kue. Adéng, adéng, adéng. Iki lho, wéh. Nah. Harus aku, eh. Yang ini kasih udah tiga, di kudung beli, anu nih. Ya, aku kawan, oke. Pokoknya aku tidak akan ngomong yang Terus, terus. Kemudian dia kembali ke ibu tembok, apa dia maksudnya? Beliau mengatakan, dia sudah mengatakan itu. Niki saya duit, anu tuh. Nah. Saya ulangi, yang selalu melalui sekali raos saya itu, rasa dia makan. Baru kan kena bisa kita. Saya waktu sekali aku itu. Untuk paling sampai punya Tapi pas selama ini apa tuh? Ampura mati pun jangan. Lagi anu pun rauh dengan kematian dari anak. Tapi kalau yang satu, kalau ternyata, oh ya, nanti yang ada, ada yang dapat perhatian. Kan itu anak. Gumanti titiang nepasin wicana puniki, mangda manut wicana Di subahnya paman mlaku matur, né ada anak antara paman tiang. Sakéwala tetep tak ada pindah. Namun tetep paman takut yang jelas. Tapi memang tetep paman. Yang punika cocok déwa. Bebelah titiang dan sida titiang mengkal ring dija titiang. Nangkabah indik sampun bakal, sampun bakal. Mati titiang, mungkin sané akan titiang tangan. Puniki wantah titiang. Sampun panumayan titiang, bahkan ngéngkénin mati jiwa Cokor Déwa. Dateng bapak Ratu Prayoga titiang, menelurin waktu, jeneng ngriki, maka wénten atur sungsung titiang, akhir titiang pacang. Ratu punika, mangkin sampun Ida Ratu, malih wasa jagat ngriki. Ampunang Bapa, kala Cokor Déwa, kala Cokor Déwa mangkin ring taun puniki. Ning, ampun Bapa, ning kula kula pianak sampun. Oh, dia Nah. Maka ia itu dari sini, Pak. Indonesia adalah bangsa tanah sudah disambung. Belum pada siap. Kawan kerja, rakyat daya. Sari, cara Di peranan jani, ada di sini Raden Jaya. Melaksanakan Raden Dewa. Mewakili anak manuk-manuk di Jawa Tengah. Jadi, semua ada saya, kita ada yang tahu, tahu. Terus perang saya. Karena itu saya bangun rumah dah. Melakukan pertemuan sama kali. Jangka kami, belum kami, kami. Iya, ampun, jangkep dari kemarin Dewa. Melawan pusaka keris, Purbeng. Ini keluar dari kampung itu, nah, kalau dulu selain. Jalan ini dari Dewa. Dari Dewa, Lagi sampun jangkep ini, sampun atur yang tadi. Iya.